Kardom, neli Velerban Kropi, pini KAT News Studio along chihu chiput ponji aphan, ilitum along alohi nangchetongdunlo. Lake alangli Jyoti Terangpi henlo. Kardom. Alangli inut non ove kethurmi angbong pen nong kachethang klong alunsepi. Mate non hetjong Longbi Chidu Karbi Talent Hunt along kehai abangpi lo. Chorolo nangliphan nangli lapuson, nangli sai che-o tekang pen nelitum nangchopha ateng pen ladak kevang apot. Kechengsi non ilitum chethan damsi nang lake non hetjong Longbi Chidu Karbi Talent Hunt. Ladak nangli chepatedunlo, lapen chepatedun pen nanglisi kechengsi anong-e sitame longlo. Lasi labangso anong-e long pen nangli ning kematha kosonlo, nangli nangchethan iktha. Labangso Longbi Chidu Karbi Talent Hunt along, neli haidun pen, ning arongpiklo. Lapen ke neliphan CM sir Tuliram Ronghang si nong-e nangpajirlo. Nangpajirlo. Lapen labangso Longbi Chidu Karbi Talent Hunt along chepatedunbom ahut, alangli lunsepi Bari Rongpharpi si, kechokche kelele adim along sitame alanglisi nangthandun, nangpakengdunlo. Lapen alangliphan ning sampiklo, nangthan, kalang, nangparedun apot. Kalanglo. Chorolo. Lasi isi abang neli chini kangtung do labang ke. Nangli hem isi angbong pen. Nangli henlo lunsepi kemanchenglo ma mate komatne do ma nangliphi nangliphu ba nangli hem nanglipo nanglipai sitame? Ave, nelisi lun ahin abang ke nelisi mancheng asonlo. Mancheng asonlo. Lasonsi, mane halaso pen lunbom lunbomsi, pini arni an sitame, lapusi lundunbomlo. Kalang ma. Tangte nangli komantu penlo lun kelun kepangchengcheng ke? Neli bihek penlo lun kelun ning kehang ke. Class 3 ningkanlo. Hadak isi ashram pen kebipon do. Netum student aphan, netum a-teacher atum nangponlo. Lapen kaprek kaprek school pen sitame haladak Guwahati along isi chepate ason dolo. Lapen hadak neliphan sitame lun ingjir nangpalunlo. Laso neli Karbi lunsi lunpilo hadak ta. Lun tangdet pen ke haladak kedo atum, isi mane nanghanglo he nephan. Mane nanghang pen neli ta bihek langsot ke chechinine pinlang. Nanghang pen neliphan nang-arbaklo. Lapen nangpulo neliphan. Nangsi jumepiklo dei pusi nephan hadak nangpulo he. Lapen alanglitum kipu alam abang ke inglong aso pen kevang osomar atum la-an kethek, kelun thek ba non son ilitum dak town osomar aphan, mane, methang aso aphan, classical class pa-endun sep ta, kethekthe. Sitame ha inglong a-osomar atum jongsi lapu-an kethek pulote, ilitum jongsi avarsai pi pulote, thekvekji pusi, neliphan oso nangpudun. Tangte nangli nangchethanlo nangli lun kelun bihek pen class 3 pulote, bihek lang, lake, bihek nangli lang. Ning, nangli lun kelun halaso pensi nangning hanglo lasi. Halabangso nangli lun kelun nangning kehang along nangliphan ardi nangkepidun abang komatlo lapen nangli ning kerung nangkeparung abang komatlo? Labang ke kechengsi abang lake neli punulo. Amen ke Jonasing Terang. Alangli ning nangparongdun, ning nangpachethedun ajoinesi, pini arni sitame neliphan ning nangparongdunlo, lapen neli sitame charlidunbomlo, lapen non sitame lundun longlo. Alangli ning nangparongdun ajoinesi. Lalo, chorolo. Tangte nangli lun kelun asai ke-enbom ma? En, ningkan isi lo. Ningkan isi. Ladak Council Gate, Kolakendro alongsi Kolakendro along charlibom. Tangte non malomso apor aphan sitame kesang apor en-ik sinang. Jubhu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubhu Sports Restaurant Lounge. For For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Please make your visit in AL Exotic Showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Essar Petrol Pump, Diphu, Karbi Anglong. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chihu chiput along puthot vangthulo. Pini chihu chiput along nangchetongdun lake alangli Jyoti Terangpi henlo. Lasi puthot ilitum arjupon thulonang alangliphan. Nangli ili Karbi Anglong along lunsepo lunsepi do-an angbong pen nangli ning kachingsamnei komat aphanlo lapen kopi apotlo? Neli ning kachingsamnei abangke lunsepo lunsepi angbong. Neli ning kachingsamnei abangke alangli Rubina Kropi henlo. Alangli lun karjulong pen neli ning rung phak ason. Lapen ke alangli lun lapu-an kejume, ase kelang. Ase kelang. Ekdom karjulong lote. Ase angtong nangleng bong titi, lason, pujat le he. Oh, lason jalo. Mane ekdom arjulong lote. Ining koson ho, prek dak tik tik ason. Lasi alangliphan ketheklong pensi nangli abangke lunsepi kacheman kangtung abangke nangli ning dokoklo. Dokoklo. Lalo. Lasi puthot neli nang-arju kangtung abangke lahenlo. Nangli kelun alun non hu nangli lun kelun kechenglo pu pen non pu-an. Nangli lun sar do-an angbong pen nangli ning kachingsamnei lun kopi alunlo lapen kopi apotlo? Labang laso alam abangke neli ning kachingsamnei alun abangke Malong Asami alun. Malong Asami alun. Labangso alun kabonda lapen ate-otpi abangke neli punulo. Alangli men Jona Sing Terang. Labangso alun neli kelun pen ajoine si rat atum sitame neliphan nangchini-iklo. Nangli nong sitame chethanglo, labangso alun ajoine pensi. Labangso alun ajoine si neli nong sitame chethanglo. Lapen nangli ning chingsam-o pulo labangso alun aphan lasi. Kopi ajoine lang nangli ning kachingsam ke? Labangso alun aphuthak abangke mane methang Karbi atum, methang pindeng sumpot. Karbipi atum. Oh, Karbipi atum kachingthang, lapu-an kelang me. Abolon kedo. Abolon keme. Abolon keme. Lasi, laso aphansi pudam. Mane methang pindeng sumpot kepachan. Mate ko-an abolon kedo, ili methang Karbi pindeng sumpot chingthang mate methang sitame chelang mejot asonsi chetheklo. Laso aphansi laso alun ke kepudam. Kelanglo. Tangte labangso alunjir ingkung isi bak nelitum aphan nangparju asonte choro parpikji. To, chok, tangte. Neke malong Asami si ne pekok rup dohon si kaike kachingthang kachar-i. Neke malong Asami si ne pekok rup dohon si kaike kachingthang kachar-i. Pu-an ketang abolon kedopi, sonsi manchi rongsopi amir biri. Pu-an ketang abolon kedopi, sonsi manchi rongsopi amir biri. Neke malong Asami si ne pekok rup dohon si kaike kachingthang kachar-i. Laso alun henlo. Choro parpiklo nangliphan, nangli isi angtong lapu-an kijume apot. Tangte non kethurmi ove angbong, mate non ilitum Karbi akhei along sitame lunsepo ba lunsepi kacheman kangtung aning kehang atum do. Do. Sitame alangtum tangka kaduri ajoine ba avarsai kave ajoine penang an ove kimi atum aning kehang plengphledet asonsi ilitum thekponlong. Lasi labangso ove kimi atum aphan pusitame non kethurmi ove atum aphan ba lun kelun aning kehang pikpik atum aphan nangli pine bidi sore pi ingtung ma? Labang ke aphrangsi ke neli ta nonsi charlibomlang. Neli ta lapu-an kethek ove kalilang. Kalilang. Sitame neli ta nonsi charlidunbomlang. Laso kacharli alogot along neli sitame theklo pulote, methang Karbi osomar aphan, non ove kimi atum aphan chethan cheparepon ingtung. Mane neli kethek an ke neli along nangcharlidun jongsi ning hang pulote neli thanpon mumponji. Lapen ke kachepaduksi kenangsotlo. Thekthe pura dojoi nangne. Dojoi, bor-i-edet nangne. Bor-i-edet nangne. Lasi ilitum kabor-i ta kenangsot. Kenangsot. Athe lo kecharlidet le kenangsot kali. Lo kecharlidet le kenangsot kali. Ako lun kelun pen chenglok, sport ahin sitame, dance ahin sitame. Ajat kopima methang talent kedo, laso talent ili chepaklangvek nangji. Lapen jongsi chepaklangkle pulote, rat atum nangchininedetpo. Kalang ahoklo labang ke. Lasi ilitum kachepaklang ta kenangsot. Kenangsot. Lalo. Tangte isi neli chini kangtung do. Nanglitum hem isi angbong pen komatne nangliphu ba nangliphi ba nanglipo nanglipei sitame lun kelun abang do ma, mate lun kasonse kabonda lapuson do ma, mate nangli henlo la kechengsi lo? Neli henlo kechengsi lo lun kelun ahin abang ke. Nelipei nelipo atum ta lun kelun aning hang-o. Bonsitame alanglitum avarsai avedet ajoine si charlidun thekthedetlo. Non sitame neliphan ta neli punu nangchijurdun-o ajoine, Kalang. Nangcherapdun ajoine si neli sitame lapu-an angdeng sitame, neli ta dunlonglo. Dunlonglo. Lapen isi pen pudam pulote, pirthe along ke epei epo atum ahirjume ave, akanghon ave pute ilitum nahok te le dun thekthe. Nahok te le dun thekthe. Kalang. Ahoklo. Lasi chorolo alangli Jyoti Terangpi aphan lapuson alang age sonsuri asai chi-o tekang pen ladak nelitum KAT News atum kechopha ateng pen ladak nangchetongdun apot. Alangli non kethurmi a-ove angbong pen alangli arta kejum ahut lapu-an angdeng keledun thek apot nelitum ahin pen sitame alangliphan choro parpiklo. Lapen ke ansose alangli aphrang sitame akangtui angdeng keledunji aphan nelitum ahin pen sitame alangli aphan ahirjume pidunpiklo. Chorolo nangliphan lapuson nangli ladak nangchetongdun thek apot. Lasi pini chihu chiput angdeng abangke lapu-an si kangtonpon-iklo, puthot chetongthulonang. Kardom. Kardom.